Fíjate, Naruto, voy yo primero. A ver si no nos quebramos la maceta. Ten cuidado, Melquiades. Claro que lo voy a tener aquí despacito. A ver si no me rompo la maceta. ¡Ay! ¡Ay, mis bolitas! ¡Ay, Dios mío! Estoy bien, caí de patas. Ahora tú. Me da miedo. ¡Ay, bájese! Bueno, ahí voy. Despacito. ¡Ay, Dios mío! Andamos en tus terrenos. A ver, así. ¡Ay, ya voy de casi! ¡Ay, Dios mío, me caigo! Así de espaldita. ¿Qué estoy haciendo?